oota, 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 võta ära, anna tükki kaupa. Anna tükki kaupa. See pole ees, see on obune ju. Ja see on obune, mis siis? Eesitel tuleb panna süüa. Jaa, pane see maha sinna ja siis võta oma, ei, mitte nina alla talle. Võta kätte siit omale. Nad kõmsutavad, jah? Jaa. Ja siis ta võtab sul käe pealt. No. Ui, kui tore. Teistel nad teised ootavad, näed, siis jääb siit. Ui. No, teistele ka. Võtake sellele siin. Võtta tule siia. Võtta kalkunile. Võtta seda. Sa oled väga ülda välja. See tahab kaamerat süüa. No vaatame, et süüa. Anna tule siis. Sa võid anda nüüd, ta ei tee midagi. Ta on nii pehme. Mine, ta on hästi pehme. Pehme suur. Ta ei ammusta. Ma otsin. Seda võib. Ma arvan, et kõik. Ma ei julge. Anna oma saine. No anna hobusele õuna. Anna, jah. Ees ole mitte midagi. No anna ka näe. Võtab mõnuselt pehme suuga. Ta tahab süüa. Mis see minuga pildida? Ma filmin. Anna sina ka, ära korda meid. Nad on toredad. Ja vaata, kuidas ta muutub süüa. Anna, näetu. Võta siin sõrmede vahele niimoodi, mis ta näe niimoodi. Mis ta võtab sul, ta ei puuduta üldse seda. Ta ei tee mina ka. Ja vaata, kes siia tuli jälle. Jälle. No anna sellele siis. Anna. No, võtta silusti pehmelt. Jaa. Nügisid jälle üks teist. No anna siis. Ma otsin neil kõikidele. Aitu, tule anna ka veel. Aitu. Ja obune tahab süüa, vaata. Mis ta nii teeb? No küsib süüa. On ka või? Jah, tule anna süüa talle. Obune pilli näha. On, no jah. Aga tule anna veel. No anna teisele jalale ka. Anna süüa talle. Ja lammase. Vaata, kui mehme ta on. Ma sulle ka siis. Ma meid, kas nemad saia tullid sulle? Ma tõesti ei söö. Ei söö, jah, ta tahab. Aga ta vist ei taha. Mul ei ole midagi. Ta on nii pehme. Vaata, ta natsat. Anna see lambale, seda ta tahab. Jaa, lammas tahab seda. Lammas ta lambal julged anda ju, okei? Tule anna. Jaa, lammas on nii vaata kui nüüd. Mina anna talle. Pehmed on, tule katsa. Vaja sinna. Toma võtab ilusti, anna. Ei ammusta, anna talle, ma filmin. Anna. No ma annan ise väga. Hakka väga. Ei, anna seda nüüd sarved. Juh, võta jutsa.